新年さん、東京にまた来ていただきまして歓迎したいと思います。バトンタッチをさせていただきます。Good morning. Thank you for being here today. It's a pleasure to be back. This is the outside of the airplane and it will vent from right down here. Here you see the smoke. ここからちょっと煙が見れると思うのでございます。航空機の下、これは新しいバッテリーを入れたこの容器の上部。And inside the airplane, you can't see anything. つまり、機内で一番強調したいことになります。 No effect. 全く何も見えないということでございます。つまり Because we know that the enclosure can protect the airplane from the worst case battery failure, in some ways it almost doesn't matter what the root cause was. コナー社長が明日全日空のテストフライトに乗るということは全日空がもう発表しているんです。 But the single most important thing I would say is that even if we don't know root cause, and even if we never know root cause, the enclosure keeps the airplane safe. It eliminates the possibility of fire. It keeps heat out of the airplane. It keeps smoke out of the airplane. And it ensures that no matter what happens to the battery, regardless of root cause, the airplane is safe. で、設計により、発火するということはありえませんし、